Bienvenue sur ma chaîne Univers Nature et sa richesse. Sujet d'aujourd'hui. Contrôler le diabète naturellement. Herbes qui réduisent rapidement le sucre. En plus des médicaments qui aident les cellules à absorber le glucose, il existe de nombreuses herbes qui contribuent à réduire le taux de sucre dans le sang chez les personnes atteintes de diabète de type 2, rapidement, mais il est nécessaire de consulter un médecin avant de commencer à utiliser des herbes, parce qu'il peut interagir avec des médicaments provoquant des complications indésirables. Nous citons ici. La levéra. Elle est utilisée depuis des milliers d'années pour ses propriétés curatives, et certaines études suggèrent que le jus d'aloe vera peut aider à réduire le taux de sucre dans le sang chez les personnes atteintes de diabète de type 2. La sève séchée de la plante d'aloe vera est traditionnellement utilisée dans la péninsule arabique pour traiter le diabète. 2. La cannelle. Elle fait partie des herbes qui réduisent rapidement le sucre, et prendre environ une demi-cuillère à café de cannelle par jour peut réduire considérablement les taux de sucre dans le sang, de cholestérol et de triglycérides chez les personnes atteintes de diabète de type 2. 3. Le melon amer. Il est un ingrédient couramment utilisé dans la cuisine asiatique et la médecine traditionnelle chinoise, et on pense qu'il soulage la soif et la fatigue, qui sont des symptômes potentiels du diabète de type 2. La recherche a également montré que l'extrait de melon amer peut abaisser la glycémie. 4. Le chardon marie. Trouvé autour de la Méditerranée, le chardon marie est utilisé depuis des milliers d'années en raison de ses propriétés curatives. Le chardon marie peut réduire la résistance à l'insuline chez les diabétiques de type 2 qui souffrent également d'une maladie du foie. 5. Le fenugrec. Il est utilisé comme herbe et épice à action rapide pour réduire le sucre depuis des milliers d'années au Moyen-Orient. Les avantages du fenugrec pour le diabète ont été prouvés dans la recherche animale et humaine, et une étude a montré que le fenugrec a la capacité de contrôler de manière significative les niveaux de sucre dans le sang. 6. Le gimneem ou ginma est une herbe indienne, et la signification de son nom est le destructeur de sucre, parce qu'ils font partie des herbes qui réduisent rapidement le sucre. Des études ont montré qu'ils réduisent considérablement les niveaux de sucre dans le sang et ont contribué à des niveaux élevés d'insuline chez certaines personnes. 7. Le gingembre. Il est l'une des herbes qui a été utilisée en médecine traditionnelle comme herbe hypoglycémiante et a souvent été utilisée pour aider à traiter les problèmes digestifs. Les résultats d'une étude récente ont montré que le gingembre peut réduire le taux de sucre dans le sang sans réduire le niveau d'insuline, ce qui signifie que le gingembre peut réduire la résistance à l'insuline dans le corps chez les patients atteints de diabète de type 2, mais des recherches supplémentaires sont nécessaires. 8. Le ginseng. Cette herbe chinoise est connue pour sa capacité à renforcer l'immunité et à combattre les maladies. Selon les chercheurs, le ginseng ralentit l'absorption des glucides, augmente la sécrétion d'insuline par le pancréas, ce qui augmente la capacité des cellules à utiliser le glucose et réduit son taux dans le sang. Il est préférable de le manger frais, bien qu'il soit disponible sous forme de comprimé. 9. Le curcuma. Elle figure sur la liste des herbes qui abaissent rapidement la glycémie. Il a été démontré que la curcumine, un composé du curcuma, favorise le contrôle de la glycémie et aide à prévenir le diabète. 10. La sauge. Elle a la capacité d'améliorer l'efficacité de l'insuline chez les patients diabétiques, et boire du thé à la sauge le matin peut être très efficace. Tout ce que vous avez à faire est simplement de faire tremper une cuillère à soupe de feuilles de sauge dans une tasse d'eau bouillante, puis de la filtrer. Merci d'être ici et au prochain sujet, n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne et de cliquer sur j'aime.